Düzücülük tükännerin alıcıları alışêrlar, ani mallara paalar iki-üç okadara büüdülär. Paalandı mallar, erindeki uurunda yapılan ţemendä hem kateläzada. En pek paalandı aaç hem demir malları. Çoyuna deyni bu takım paalar bücetä düüyerlär. Yapmaa ev ya da düzmää onu pek zor oldu. Но планируем с весны начать ремонтные работы в квартире. Соответственно, думаю, будет чуть сложновато. Слышим, что тренды показывают, что цены возрастают. Hepsi düzücülük mallarına, ţemendä, aaca paalar kalktılar hem karşı buna gidämeyecez. Можем и не осилить, но постараемся как-то сделать этот, решить вопрос. Ну, дерево, на железо, в основном это. Demirä, aaca paalar büüdülär. Bilmeerim, nicä düzücülük işlerini evlerimizdä yapacez, osa da remont. О, да, да, да. Я не знаю, что будем делать дальше. Yaşayannar söleerlär, ani mallara paa büümesini kimsey beklämedi. Onnarın çoyu atılêrlar remont hem düzmäk işlerindän. Дома всё нужно постоянно. Ну, заметно. Сейчас Ţemendin bir tonu 500 leyä etişti. Sıradan insana deyni paalı. Это дорого. Я думаю, что для простого человека это дороговато. Цены сейчас проскочили. Paalar belli büüdülär demirä dä. Так что не знаю как. Demir pek paalandı. Paalar iki okadara büüdülär. Düzmää bişey pek paalı çıkêr. 25-30 proţentä büüdülär paalar. Paaların büümesinnän alıcıların sayısı da azaldı. Taa bir sebep düzücülük malların paalanmasına pandemiyada insanın remont işlerindän atılması. Ekspert ekonomika uurunda Vitaliy Kürkçü söleer, ani malların paalanmasına sebep oldu başka malların paalanması da. Bu tariflär çıktılar kaldırmaa diil bu yıl. A geçän yıl, açan bizdä vardı karantin. Karantin sora bizdä oldu, hepsi oturdular evdä da başladılar evdä taa gözäl evi yapmaa, taa gözäl remont. Da hem global proţeslär, açan постпандемийный период görä, herbir devlettä isteerlär kaldırmaa ekonomikayı, a hem ilk düzücülük başlêêr. Bu takım durum Evropanın panayırlarında da gözlediler. Düzücülük malların paaları iki okadara büüdülär. Svetlana Dimitroglu, Maya Sadoviç, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär.